Kɛ kui̱c ɛmɔ, this story will change your life. Mi wi̱i̱ jɔɔ liŋ kä biɛ kap rɔ kä bɛ cop lɔcdu. Bɛ ji̱ gɛr. Story. Tëëkɛ dho̱o̱l mi tɔt mi jiɛn kam wec mi nan kä jɛn ɛ balaŋ ɛlɔ̱ŋ. La dho̱o̱l ɛmɔ mi cɛ jiɛn ɔ kam wec mi nan wëë go̱o̱r kɛ nyier. Ɛn duɔ̱ɔ̱p ɛmɔ tɔ̱ gua̱r nyiee ti gɔw tekɛ thi̱n ti ci wä bul kun a rɔ kiɛ lɛ ri̱t. Tëëkɛ duaŋ mi jäl kɛ loc kɛnɛ puɔ̱ɔ̱r kä rɔm ɛ dep kɛ ka̱r lia̱a̱cni kɛ ki̱th. Ɛn gua̱a̱th ɛmɔ lia̱a̱c ŋuenykɛ ko̱ka̱n kɛ kööt. Cu dho̱o̱l ɛmɔ ben. Cuɛ guic kä te nyier ti gɔw ta̱a̱ kudɛ. Kä go̱o̱rɛ ɣöö derɛ gua̱ndi̱t derɛ luäk. Cuɛ rɔ kap cuɔ̱ŋ. Cuɛ tɛth piny nyɔk. Cuɛ rɔ nyɔk kap cuɔ̱ŋ. Cuɛ nyɔk tɛth piny nyɔk. Kä mëë cikɛ wä ɛ cikɛ räth. Cuɛ lɔcdɛ ɔ car. Kä mëë cɛ jɔɔc ɔ car lɔcdɛ kɛ gua̱a̱th ɛmɔ. Cu wä ɣän di̱t ni puɔ̱th kä buaar in dee jakä kui̱ kɔ kapä ti cät kɛ kɛn ti̱ti̱. Cu ŋuɛ̈t ɛmɔ rɔ ri̱t kɛ pɛ̈th. Kä kɛ gua̱a̱th ëë cɛ rɔɔdɛ ri̱t kɛ pɛ̈th, cu luny jɔk kä cu diet ɛmɔ cu ben luäk. Mëë cɛ diet ɛmɔ luäk, kɛ kɔr kä mëë cɛ diet luäk cɛ diet naŋ ni dhɔrɛ. Cu gua̱r nyiɛɛt cu kɛ puɔ̱t kä cu thil nyam mi cu thiëëk kɛ jɛ. Kɔ kapä ti ci ŋueny ɛlɔ̱ŋ ti kän kööt kɛnɛ loc. Kä mëë cɛ gua̱ndi̱t jakä ɣöö cupɛ ciëndɛ. The result is this. Pälɛ ji̱th piny. Cu gua̱ndi̱t ɛ jiök gatdä ci ben. Ci ɣän nööŋ. Ci lɔcdä tɛth. Kɛl in bä la̱r ji̱ rɛy tekä. Riɛk in bi gaat ti ba dhɔri jakɔ cɛ i̱ bi nyɔt. Mi rɛwdɛ. Mi ba go̱o̱rä gaat diaal ɔ. Biɛ kɔn jäk ji̱n ba kulɔ jäk ɛ naath. Min diɔ̱ɔ̱kdiɛn ci buɔth ji̱ bi mɛy näk. Min ŋuandiɛn bi gua̱a̱th dɔ̱ŋ dee bäl. Ala lueekdan kɛ gua̱nikɔn kɛnɛ manikɔn. Ɛ kɛl mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ rɛy tekä kɛɛliw mi cäŋ bɔnɛ juey mi thap thap kɛ riet in ca la̱r ji̱ ŋäthɛ ni kä kɛɛl. Bi jɛny kɛ tëk. A Kuoth Nhial puɔth ji̱ ram mi liŋ jɔw mɛ. A cup wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱ndan kɛɛliw gua̱thni diaal tin te Nuääri thi̱n kɛ liŋ kɛ jɔw mɛ. Ŋa̱thɛ ji̱ ram mi liŋ jɔw mɛ. Kɛ ɣöö mi nhɔk Kuoth ɛ bi Kuoth ɣä lɔcdu kɛ ɣöö ci bi dual kɛ lueekdu kɛ naath. Kɛ ɣöö ɛ gua̱n jiäkni mi thöt ji̱ jɔkɔnɛ luäk naath kɛ ɣöö bi Kuoth ji̱ lät kä mi gɔaa.